Дзӕуджыхъӕуы национ наукон чиныгдоны уыд Чехойты Сӕрӕбийы роман «Сӕр ӕххӕстӕй кӕй рауагътой, уыимӕ баст бӕрӕгбон. Ирон поэзи зӕрдӕйӕ чи уарзы, уыдонӕн авторы ном ӕнӕзонгӕ нӕу. Сӕрӕби канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ фыста, фӕлӕ ма прозаикон уацмыстӕ дӕр. Уыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайӕг. Йӕ номыл литературон изӕр ӕрбаргом кодтой цалдӕр фӕлтӕры уазджыты, хъуыстой Сӕрӕбийы аив ӕвзагӕй рӕнхъытӕм. Ӕрбацыдысты ма Чехойты мыггаджы минӕвӕрттӕ. Уӕлладжыры ком ӕмӕ Бӕрӕгъуынӕй. Чиныг цӕмӕй рухс фена, уымӕн хорз ӕххуыс бакодтой республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ культурӕйы министрад. Чиныг та бацӕттӕ кодта филологон наукӕты кандидат Тъехты Тамерлан. Ӕдӕппӕтӕй мыхуыры рацыд 300 чиныджы. Абон ирон адӕмыл, уӕлдайдӕр та ирон литературӕйыл ӕрцыдис стыр бӕрӕгбон. Мыхуыры рацыдис фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕй фыст роман Чехойты Сӕрӕбийы чиныг «Сӕр». Бирӕ сты тӕрхӕгыл фӕлӕууыдис, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон рухс федта уый у диссаджы роман. Ӕмӕ абон уыцы бӕрӕгбоныл цин кӕнӕм мӕхиуыл дӕр. Бацӕттӕ кодтам ацы изӕрмӕ ӕгас театрӕй дӕр. Нӕ ирон театры актертӕ дзы кӕсынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй мӕнӕ нӕ кӕстӕртӕ бирӕ адӕми нӕ фӕсивӕдӕй, фӕсивӕд тынг бирӕ уарзта Чырӕби. Мӕнӕ фӕнды, цӕмӕй йын уыдон дӕр йӕ курдиат, йӕ дӕсныйад хъуыды кӕной.